Shalom, horas marita salutna. Masuk nama prosesi amak padita, inak padita, amang inang parhalado do perwakilan sian piga-piga kategori ni huriata asa tatomotomo mana sida rimma hita jongjong. Huriani tuhatta nahu haholongi hami. Di 4 minggu nang salpu nungatabulus minggu Advent ima pangaradion managam haroro ni Kristus padua halihon dohot mamestahon ari hatutubu ni si paluai nuaing sahat mahita tupar pungua budari parningotan hatutubu ni Tuhatta Yesus jongjong do hamidison saluhutna parhalado ni huriatta pasahat totabe tuhamu aka amanami inanami di bagasal lasni roha selamat hari Natal madihamu saluhutna dameni Tuhanima manggohi rohamuna
di pesta parningotan ari hatutubu ni Tuhatta Yesus bornginom dia rahod dohita mangidihud Jahoba idihonot tamatutu Jahoba siala haluaon nabi nahenna itu hita songon parangan parbanua gijang dohot akka parmahan di ladang Efrata marid di pasangap potuhani siala hatutubu ni Yesus si paluai di bornginoppe gir-gir todita mamuji Tuhatta Yesus si paluai atik pegudang tak adopi akahamaolon lumubi pangotak ni pandemi COVID-10 sia hamu aka amang inang saluhut na ruas ni huria marid de taripar mahita upuji Jahoba ay disuruh do anak na gabe hangoluata atong tapuji matuhata marid de mahita ria mahita sasude jongjong mahita hudul mahita saluhutna tapuji tuhata marid de mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Nunga tubuh dihita sada poso-poso, dilehon tuhita sada anak, pape tuabarana dosogot harajaon, jalabahenon na goarna, si partahi halongangan, ulubalang ni debata ama, saleleng-leleng na, raja ni hadameon. Edehok kamuma edde nai baru di Jahoba, edehon ma Jahoba, ale sadok tanoon. Marsoba mahamu tu Jahoba, marpahean na marhaduhoan, akahitir mahamu maradopon ibana, ale sadok isi ni tanoon, haleluya. Martangi yang mahita, ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, madok mauliate dohami tuho, alani godang ni asini roham dihami, ay di basa-basa hokodo, anakmu nasasadai tuhami, na di pardangolanon, asamalua hami, marhite-hite ibana sian dosa, dohosian hamatian saliling nililingna, hupangi dohami tuho, say sodangi marohanami naholomi, marhite-hite todi parbadiai, akup nii, say parohai mahami, asahuboto hami madok mauliate tuho,
asa tarapul situturo hanami dihagogotan dohot dihapucungan. Pahot maha porsyon nami tuho, atik pe huadopi hami dope pangotak ni sorimago COVID-10 sia. Gohi marohanami dohot lasni roha, siala hatu tubumi, asa martua hami, ala radiho gabecol mahumok kopami, tangihon matangiyang nami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Patik ni debata di acara perpunguan Bodarion, imana tersurat di sada Yohanes tolu ayat 20 tolu, songonomma didok disi, odo patikna, naing porsea hita digoar ni anakna Yesus Kristus, huhut masih haholongan, songon naung tinonahon na itu hita, ido sahatna, atong rap mangidogogo mahita tu debata laho mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata say pargogoy mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Amin. Huriani tuhatta dimulanai masadinggando saluhut natinopa ni debata ay say tarbigido hata namadok dungi nunga dinggan di ida debata jaladung ditopa debata pejolmai tuporlak edindo di paujak ingananna dang diharangan manang tobak longo-longo. Porlak eden, ima inganan ni jolma, pauli-uli parsaoran, dohot manguloi debata. Porlak eden do, gombaran ni ngulu na denggan, jala maratur, hobar tulomoni roha ni debata. Alay dang manahan jolmai, mangului patik ni debata, gabe madabu ma tu dosa. Masama
parhusoran na balga di ngulu ni Cholma. Siga parsauran na dohot debata. Molo dimulanai, boy na sida mardalani di Eden. Jala makatai dohot debata, songon na marale-ale. Nuaing, di sidi bege suara ni debata, martabu ni ma nasida. Ditongani hamajuon ni ilmu pengetahuan, doho teknologi nalam doras, jot-jot do tabege barita, nama bahen roha busi saun, lapisan ozon nalam menipis, laut doho tau nang marlauk, harangan nang sega, songoni nang pemanasan global, gijang ni roha dohot hamok kuson ni Jolma, mabahen mapitung mata ni rohana, mangaradoti haulion ni natinopa ni Tuhani. Tabba taon, lamrarat dodosay, nang pakorhon na, manigay aka parnguluan ni Jolma, lam ngalima holong ni roha, lam maddaw ma Jolma siyan debata, nuaing di bagasan uduk ni roha, Roma hita tuadupan ni debata, mangido asa marpangulahi roha ni debata midahita, alani ragam ni dosa na taulahon di ngoluta. Poti madosata diado panidebata martangiang mahita. Ali Tuhan debata para si roha na sumurung, diborngin natalon rodohami tujolom manopoti dosa nami, akan nahubaik kami marhite-hite hata ng pabahenan nami. Dang tarbahek kami dope sikop, mangideho ko di ngulu nami, marhite hata ng pabahenan nami, ay sipatado hata ng parangin nami, gabi si itsahan, jala mabahen marlea guarmo, hurang dope ng ria ni roha nami, pasabam roha ni parroha na bojok, pahehe akan na ni rupa, mga puli akan na marsak, marasa ni roha tu akan na pogos dohot na dangol.
Baga-baga ni debata, taringo tu hasesa ni dosata. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah, Roma hamu tuau, asa mangulu tod di muna, ninna Tuhan Jehovah. Tung surararado samuna songon abit bunga dap-dap, botar do bahenoku songon itak, nang perara songon abit hasubah, gabe songon hapas domuse, hasangapon madi debata na digijang. Amin. Barita hatu tubuh ni Yesus si palua, na tersurat di Matius sada, ayat 10 sahat rodi ayat 20. Yang go hatu tubuh ni Yesus Kristus songonodo, uju oroan ni si Joseph dope inana si Mariai, gabe-gabean do ibana sian todi perbadia, adorang somar si padono haddo penasida. Alai dinasongoni dope tahini rohana, di idama dinipina suru-suruan ni Tuhani, namadok tu ibana. O Joseph, anak ni si Daud, unang alang roham mangalap si Maria, gabe donganmu saripe muse. Ay nasian tod di perbadia do, nanaing tubuh di ibana. Masa pe sudenai, asa jupang na hinatahon ni Tuhani, marhite sian panulirangna namadok. Imasahatna, martuado akan natumangihon hata ni dewata, jala no piopsa. Amin. Maka moletehon hatu tubuh ni si paluai, hatu tubuh ni Yesus, dadari tonga ni parnguluon na sikop, so ada hurang manangaha, alai di bara ni pinahando, ala swadong inganan parmianan ni si Joseph, dohot si Maria ujui, Yesus tubuh di bara ni pinahan, imatadda ni narade, Yesus makilala, parnguluon ni jolma, na tinggal dia ka udung-udung na met-met, manang bale-bale na ruhet-ruhet, songoni nang akan na tarduru, manang dipaduru siantonga ni masyarakat.
Tuaka parmahan di ladang do, parjolo hasahatan ni barita hatutubu ni si paluai, bulus dorohana sida majalo baritai, jalados rohana sida, masih padohan, asarap borhatu Betlehem, gabe jupang sama si Maria, si Joseph dohot poso-posoi, Aka parhapistaran siang lebah pagkukuh narsumba to Jesus. Semua natar surati tidur nasidari. Lungahui dahani bintang narsumba to ibana. sere hamijon dohot akka na angur, di pasahat nasida parsobaon nasida, tu Jesus na tubui, nang hitape, dohot mahita makamaletehon, hatutubu ni si paluai, narade makilala, namasa tu dirita, ditonga ni pandemi COVID-19 sia, dohot mangasihi hita, jongjong mahita, makamoletehon holong ni rohanai, huhut manggalahi lilin, gabetadda asatung takas sodang nai, manodangi ngolutta. Kupangidohami ma tuhita napagalak lilin, napituhalak, romahita tujolo, mabuan lilit tabe, mau kemana itu? Enggak lagi, udah ini emang. Terus Bu.
jongjong mahita saluhutna. Laos di som mahita mangidehon sonang ni bornginna. Laos takak malilita. Ayat tolu laos tapatibo sodang ni Tuhani. Totong dope hita jongjong amang inang na di jolo mangadut tulang gatam na. Tahatidako maha porsiaw tay, songon na hinatidako ni dongata di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumapalangit dohotano. Au porsia di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean santon di perbadia, adorang suhabubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tu banuatoru dong ditanom, na mulak mangulu dari patuluhon, na manaik tu surgo, lahundul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, disi maibana pay mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea di tondi perbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan abadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai na mandok,
mula mangulu dosogot dag ni halak ng mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amen. Hudul mahita, boy mata pamate, api nililitay hambak kamang dot tamak kenang. Tabigima sunggul-sunggul dihita di bagasan parpunguan Bodarion, ima na parjulo, ibadah malam tanggal 24 Desember 2021, marpungu dohita ruas ni Huriata di bagasan Bornginon, ima merayakan pesta malam Natal Jumat 24 Desember 2021, songonang tapatu panaking masuk pukul 5.30, dohot pukul 10.00, 2 hari di patupa ibadah perayaan Natal di bagasan Bornginon. Laos papungupelian dohita, tujolo nilanggatan, ima bentu pakta, tu STT manang sikola padita. Napaduahon, ibadah Natal na parjolo 25 Desember 2021. Marsogot 25 Desember 2021, hita masuk 3 hali parmingguon, masuk pukul 7.00 WIB manugot, pukul 10 sada WIB siang, dohot pukul 15.30 WIB botari. Laos papungupelian dohita tujolo, ima bahen tupakta, tuha perluan ulaon diakoni sosial, saritas emergensi, ima tu pusat. Dung sidung parmingguan pukul 7, pukul 10 sada dohot pukul 15.30 WIB, patupao ni Huriata do, sakramen ulaon parpadanan nabadia. Jala akan naboy parsidohot di ulaon nabadia, ima akanong makatidakon hapor siaon, dohot nasohona ruhut parmahanion, dohot parmisangion di Huriata. Patuluhon, ibadah gabungan sekolah minggu di pesta Natal Parjolo 25 Desember 2021. Marsogot Sabtu 25 Desember 2021, masuk pukul sia WIB, patupao ni Huriata do ibadah gabungan sekolah minggu di pesta Natal na Parjolo melalui Zoom. Alani taarahon ma akayana kota danak sekolah minggu laho mengikuti ibadahi. Napapaton ibadah gabungan sekolah minggu di pesta Natal paduahon di Minggu tanggal 26 Desember 2021. Di Patupa Huriata do, ima ibadah gabungan sekolah minggu di hari Minggu tanggal 26 Desember 2021, masuk pukul sia WIB, patupaon ni Huriata do, ima marhite-hite aplikasi Zoom, jala taarahon ma nang akayana kota sekolah minggu madohoti ibadahi. Na palimahon, ibadah Natal gabungan remaja NHKBP dohot kebaktian sore. Di hari Minggu tanggal 26 Desember patupao ni Huriata do ibadah Natal gabungan remaja NHKBP dan kebaktian sore masuk pukul 5.30 WIB, dohot tema cinta kasih Kristus yang menggerakkan persaudaraan, Sada Petrus sada ayat 22, ima melalui live streaming. Alani parmingguan botari di bagasan sadari di padomu tu perayaan Natal. Songonima sunggul-sunggul dihita di bagasan parpungota Bodarion. Merede mahita sian bukede nomor 602 ayat sada dohot ayat namangihut huhut tapasahat mapelean sada A dohot sada B.
Dame di debata Jahuba sian saluhut naroha. Imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna. Hola di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Parjulu sahali jala mengulahi maon pasahat hami siap parjamitanon Tuhamu saluhna aka ruas ni huriata nahu haholongi hami di bagasa Kristus na di garijaon dohot namad dohoti ima kebaktian natalon botarion na di Jebu doh dinganan nabi pasat hami selamat hari Natal ma hamuh kamang dohot tamuh kenang hanggi pinaribot Tuhamu saluhna di acara Natal Botari sekaligus Budari na pinatupan ni huriata si songono di sabdo hakabipi hata ni tuhatta nagabi turpuk jamita ima natar surat di pesalmen 147 mamuk kamaisian ayat sada satu ayat 10 sada. Tapi hutihu ma hamuh kamang dot tamuh kenan. Haleluya. Ay denggaddo idehonotto debatatta. Ay hasudungaddo ibana tama pa puji-pujion. Jehovah do na pauli Jerusalem. Ibana na papunguhon halak Israel akka nama pari. Ibana pasabam akka parroha na bujuk. Jala dililiti akka bugang na siday. Ibana ubilang torop ni akka bitang. Di judo guar na sida sudena. Tibuldo tuhattay. Jala pargugo situtu. Dang habilangan parbinotuan nai. Jehovah pahehehon akka nanirupa. Dipatukki tutano ianggo akka parjahati. Mari ditari parmahamu upuji Jehovah. Marhiti-hiti hamaulateon. Palu hamuma uning-uningan mamuji debatatta. Ibana makukupi langiti. Marhiti-hiti obun. Ibana paradehon udat tutanoon. Ibana patubur duhu-duhu diakka dolok. Ibana mangalehon tupinahan gagaton nasida nang tuaka anak ni pidong sigak akka nangwak-ngwak dang lomorohana mida hagugon ni hoda dang lomorohana mida hai-hai ni bawa di halomohor rohani Jehovah do tahe akka namakkabiari ibana akka namakkalunguton asini rohanai ima sahatna hurian itu hatta marede mamuji debata buasa marhite turpuhon disosohon dipangidohon marede mamuji pasangapod debata ala didok jala ido na jojot tapa jojor nang di akka namar liturgi ay songonod do holong ni rohani debata tu portibion pola do disuruh anak na nasasadai tu dia tu portibion dalam rangka aha martujuan tu dia do parsuruan ni debata tu anak na nasasadai ima Kristus Yesus tu hattai ima na taguari nagabe si palua nagabe mangalehon haluaon keselamatan jala di bagasan keselamatan ini laos disido harorona tu portibion
ima laho manesa dosa ni portibion. Dalam rangka hidup. Jala dipasahati debata bertindak. Dan na alani dan na demonstrasi hita jolma madok tu debata palua kami leon anak munasasadai. Tidak. Itu adalah hanya inisiatif Allah semata. Jaladang na alani hadongotta manang haburjota do akalan na asing nadong di Portibion khusus di Hitak Kajolma. Sama sekali tidak. Molo secara sederhana dan naalani pangiduan bukan karena permintaan manusia sehingga Allah memberikan anaknya yang tunggal Yesus Kristus menghadirkan ke dunia ini. Alayalania molo didok inisiatif ni debatasa diri doi. Alai di bagasan ni adong no belga. Debata bertindak. Pasahaton mangalehon manubuhon anak na itu Portibion. Ima alani asini rohana. Alani holongna. Allah menghadirkan Yesus Kristus itu karena kasih Allah kepada dunia ini. Terutama kepada manusia. Imana melatar belakangi. Sehingga kita manusia harus bernyanyi memuji Allah. Imana gabe mabahen hita didok marhite turpohon marhite pestata sadarion pesta Natal Budari ikom marede mamuji debata Tuhani nang roh tu Portibion. Daung ngai ko patuti hamuak kamang do tamuak kainang patut. Rugi memuji marede memuji debata dan rugi justru keuntungan. Alanido didok molo di ayat sadai haleluya ai denggaddo edde honotto debatata ai hasudungaddo ibana tama pa puji pujion. Dan didok bahkan ada hingga suarana memerede. Mulu napal sudah suarana dan pola merede. Dan adong didok ko ni. Tungla batu hop pehita suara ni batu tapals tong dek merede. Merede memuji Tuhan ni. Ala dia, ala memang di arah kodo paredeoni memuji debata ima sian nasaroha. Aiboido marede memuji Tuhani keluar suara alai dan siatod di marede dan siar rohana marede. Boido marede sasala jolma mangidehon di puji-pujian pasangapot Tuhani alai hola pikiran na do marede karena dia hafal liriknya. Tetapi hatinya tidak bernyanyi. Molosian nasaro hado jolma marede memuji Tuhani. Dan pola aturon ni dirina boha posisina. Boha situasi kondisina.
Apalagi mau lo makatai taringot tu situasi kondisi. Di dua situasi. Jolma mamuji Tuhani maredde dalam suka maupun duka. Di bagasan lasni roha, doh di bagasan arsak. Alai olo masih patah siap bukit detai, dibilah-bilah. Oh Oma editiki lasni roha. Oma ditiki arsak ni roha. Molo ditiki edde arsak ni roha. Yesus hapus aku unang au pasombu. Edde lasni roha marolo po lupto diki. Barung do na para rupani. Holong doroha di debatata. Unang edde honi edde namate do inna. Ay bu mari di namate. Iko Jesus dodong aku. Unang edde honi. Sotung robe gunain. Ada yang memilah. Edde pamujio de saluhutna. Namar lapatan. Di dua situasi lasni roha doho arsak. Ikom mamuji debata. Ikom maredde mamuji debata. Alanido molo di bagasan arsak. Apalagi na mengadopi hamatean. Dekom maredde do. Alai. Dan gabi edde khusus ditujukan holallahu pelungut-lungutot doho patangis-tangison keluarga di namoding bukan. Alai hatani edde ima hatana pangapulion menghibur menguatkan yang mendengar terutama keluarga yang berduka. Songoni doho tuak kasituan natorop. Asa gabe mengajak di situasi mana ngakape ikut do merede memuji debata. Dalam situasi apapun i tangan ni Tuhan itu yang makamang dota makana. Baik di situasi gembira, di situasi bersukacita karena mendapatkan berkat Tuhan, ataupun itu dalam situasi menghadapi berbagai persoalan pergumulan hidup, ataupun menghadapi penyakit yang ada dalam diri kita masing-masing. Ikom merede mamuji di bata. Alaniaha, ala didok di ayat tolu. Ibana pasabam akka parrohana bojok. Jala dililiti akka bugang nasidai. Molo di hati Indonesia. Orang yang patah hati. Ibana do na mangapuli, ibana menguatkan, ibana mengarahkan Tuhan itu. Yang terluka. Dililiti do bugang nasida. Manang naluka ahabe. Luka jasmani. Luka batin. Terluka pikiran. Songonin ang roha. Isaran do patah hati. Marsitaono dohita, jalaboy do honota, terluka, roha, pikirata di masa pandemion hamuak kamang dohota mo kainang terluka. Jala bahkan hacitian, buasa tado kacitian, aisona hurang.
pangotak manang akibat ni COVID-10 siya natadopi hurang lebih 2 tahun. Dan adong argani jolma. Satabi bulun. Dan maralahira na so marlaku. Satabi. Nahobbar tuguar di adat budaya ni hitalak Batak. Modding ala ni COVID. Hape nunga sari matua saur matua. Merdala do ada tu si hamok kamang do tamok kenang. Modding rumah sakit. Satabi bulun tanopon. Maaf. Parbinoto do Tuhani di namason, parbinoto. Mungkin gudang do namadok. Buasa di pasobuho ali Tuhan songonon namason. Di Portibion. Buasa di pasobuho. Ala ni kopiti pangotak nai. Iko topu matea jolma. Iko sirang au doho na waolongi. Ro ama iko sirang au topu dohot pardi hutaku. Ro ina iko sirang au doho parsinod bulukku. Iko sirang au doho iana kokku. Opuku tulaku na boruku. Sude. Alai kodohonota. Ada rahasia Allah yang tersembunyi dalam kejadian ini. Natakas rupani. Su ala ni pangotak ni COVID 10 sia. Tardok. Sanga rupani. Aktivitas ni jolma sude. Nadenggad terlumubi narwa. Off. So monggo di Jebu. Jalamu kiboido molo tarataratai. Molo pedi suku buasa. Alai ikut dohonot tado. Setiap situasi ada yang mau dikatakan Tuhan. Ada pesan yang mau disampaikan Tuhan. Ayat 10. Molo didok. Dang lomo rohana mida hagugun ni hoda. Dang lomo rohana mida hai ni bawa. Lapatan na ahado. Satu kata, kesombongan. Molo didok. Dang lomorohana mida hagugun ni hoda. Dang lomorohana mamereng hai ni bawa. Lapatan na akan mangasahon hagugon ni hadirionna. Hamalon ni pikiranna. Jabatanna. Hamoraonna. Pangkakna. Ternyata di hadapan Tuhan. Sama semua. Ternyata kalau kita di hadapan Tuhan. Naing dohonokta. Siat Tuhani do harorwanda saluhu nai. Sialani tidak perlu ada kesombongan. Molo malo peau dang malo dongan so tunggabelea rohakku mamereng na so maloi. Molo pe suksuk punaku alai minim di dongan so tunggabelea rohakku mamerengi. Ai sude aka najinadihon naniasian na pinarmudu-mudu ni Tuhan itu. Singkatna sudia kajol mapardosa do. Dalam rangka ima debata meninggal hon harajonna rotu portibion meninggal hon hamulionna
rotu haleaon. Da tindakan na merendahkan hati yang serendah-rendahna doi. Ya. Haru debata Tuhani. Di tanopod do jaladang di patuduhon ima hamulionna molo tabasahon kesombonga gijang ni roha. Alai molo didok diturpuk taudang lomo rohaku dinna na adong do jolma patuduhon ima gijang ni rohana kesombonganna kelahiran Yesus Kristus pesta Natal nata rayaho di bagasan botario dohok borginon. Dia lahir di kandang domba. Itu melambangkan kerendahan hati. Dia tidak lahir di istana. Dia tidak lahir dalam situasi yang bergelimangan harta. Alai kesederhanaan. Asa molo tapes tahun hatutubuna hamuak kamang dohot tamuak kenang. Berarti si pestahonot tanau porlu. Manada dirita jala patutoru dirita. Jauhkan, hindarkan gijang niroha kesombongan. Idu nagabe pesanni turpukta di bagasan bornginom. Asa molo ido di halomo Tuhani. Sebelum dan sesudah Tuhan sudah bertindak. Ala didok ibana dok. Didok turpuk tahun. Ibana pasaba maka parrohana bojok. Dililiti akka bugang nasidai. Jahoba aya onom. Jahoba pahehehon akka nanirupa. Dipatuki tutano yanggo akka parjahati. Jahoba pahehehon akka nanirupa. Akka nanigosa-gosa yang direndahkan. Yang tidak mendapatkan keadilan. Tuhan angkat. Alai yang waka parjahat. Dipatuki tutano. Jaladakkolani. Tuhanido napasahaton kebutuhan di jolma sudi. Ala didok. Ibana mangalehon. Ibana makukupi ayak walu. Ibana makukupi langiti marhite-hite obun. Ibana paradehun udat tutanoon. Ibana patubur duhu diak kaduluk. Ayak sia. Ibana mangalehot tupinahan gagaton nasida. Nang tuaka anak ni pidong sigak. Aka na nguak-nguak. Sude disarihon Tuhani. Si panganon. Parabiton. Arta. Jumulu malului hamu harajau ni dibata. Dungi tabahonon nama Tuhan muak kaodeng. Hamu kadongan na hinaholongan. Di bagasan gua itu hatta Yesus Kristus. Panutup ayat 10 sada. Di halomu rohani Jahoba dotahe. Akka namak kabiaribana. Akka namak kalunguton. Asini rohana. Takut akan Tuhan. Biar mida ibana. Biar mida Jahoba. Ima tahangoluhon. Ay ibana do na mangalehon anakna. Nagabe si palua di kita. Da ikon marulupulu marlas ni roha mahita. Ala ni asin ni rohanai. Marid di mahita. Memuji Tuhani. Selamat hari Natal madihita saluhuna. Amin. Martang yang mahita. Huhamulateho kami matuhu oleh Tuhan. Marlas niroha kami di baikku. Marpesta Natal. Di botarion, bodarion. Ima manomunomu. Majakon. Harorom hatutubum tu portibion.
las rohanami. Marhiti hatutubum nama buan haluau tuhami. Mangapuli akan namarsak. Mangubati akan namabugang. Pamalupon akan namarsahit. Bugang, sahit, pardagingon, pikiran, roha, terlumubi, haporsion nami maradupoko. Atau ngali Tuhan. Marid di mahami totong memuji pasangap guarmu. Pinuji maguarmu, mauleati madihole Tuhan, di haroromtu portibion, pos marohanami. Mangalakaho madalani ka ari-ari ningulunami. Pos marohanami tuhole Tuhan, di padonganyomu dihami. Tarlumobi di namangadupi pandemi COVID-19 siodopi hami. Portibion sahatu tikion ale Tuhan sudedo hami makalo mohon mangidoho tuho ale Tuhan go pakirimon nami salpu homma ale Tuhan pangotak ni sorimago COVID-19 sion siap portibion asa homa ale Tuhan muse napaulakon lasni rohanami olo polup nami jalalau soma le Tuhan na mangajari kami asa totok kami oleh Tuhan marhabiarat tuho di bagasa Kristus Yesus martangia kami tuho amin. Tapuji matuhatta maridihita laos disommahita pasahat piliata ima panupahiota pilihan tu sekolah tinggi teologi HKBP dohot sekolah padita songoni nang tupusa ni huriata. Tapasahak mai di bagian selas ni roha huhuk mamaridihita tapuji matuhatta. Dulu
song mahita saluhutna. Tapasaha ma pilihan naong tapapungon tuado panidibata martang yang mahita. Ali di bata manami na di benua gijang hodo haroruan ni saluhut silehun-lehun na dinggad doho na saulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masyan na nilion mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutus di julom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asahu para siya kami pilihanon. Pati bulun harajaon dito nga to nga ni Huriam do di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti to dim. Asalam mutada hami godang ni sileon-leon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliante tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami na di benua gijang say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaon mo, say saut malomoni roham di beno tongaos songon na di benua gijang. Leon matuhami sa derion hangulua siya pari, say sama dosa nami songo panisa nami, di dosa ni dongan na merdosa tuhami. Una kami togyo tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Jalo hamu mapasu-pasu siya namat tadi bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata amahamu. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina Tuhamu, jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina Tuhamu, jala di pasaur hon madamena tutod di munabe. Amin. Kecamatan Kuida. Tuhamuna ka amanami inanami ruas ni huria nahu hahulongi hami na di gerejo dohot na madohoti marhite live streaming manang di DP hamuna maringanan. Sian hami pasaton nami maakana makubasi huriata ima di pesta Natal Botarion pukul 15.30. Hami padita songoninang aka ama inang parhalado do calo situa organis song leader songoninang petugas live streaming do sonmen pasahaton tuhamuna hamak kamang do tamak kenang selamat hari Natal ma di hamu saluhuna salam sehat ma di hita saluhuna horas ma di hita boy ma hamak kamang do tamak kenang palapalan boy ma siaturan no keluar ala pitor lanjut nama ima di kebaktian sore pukul 10.00. Jadi asabuhi kita masih tusan, asabuhi secara palapalan, tageser diaka